Sni qtaan ta o, tkapaw ptasan ki hay laqi hiya, msa kmrmux kana saw qita piyaan ta gaya kiya. Sayang do, tkapaw ptasan ki da hana 高中 laqi nini hiya ka msa kmrmux kana bukung ta qpahan hini sayang. Nini hutak sun ki da ki hiya, ni nasi saw balay bi mlulung ho ska uda laqi hici o, kika mha malu bi ka uda gaya uri. Ni 原民會 hini, pitu ita spusan dha jiyax siida uri do, gisu pkla saw qlahang alang kiya gaya ga. Nini kska hiya o mataru ka klgan tnpusu, gisu npluan hini sayang ga. Nini mriyah kari kana klgan tnpusu ga. Niqan ka Bunung ha, niqan ka Saisya, niqan ka Piyuma uri, nini saw, nini Truku, nini Seejiq uri. Nini gisu pprngaw hay sayang, huta smluun ka qita gaya ta, qita mlawa na alang hini sayang. Ni gaga huya ska uda, wada kmbalay ho, wada mthuq ho. Qita ta ka rminaw, prngagan ta siida ga. Gaya mklawa na alang tnpusu hini sayang o bsiyaq bi ka buda prngagan do, tgmaspat mpitu ka gisu prngagan hini sayang o nini hdaan o ungat ka saw nii uda ta ha gaya ga. 原民會 mpitu ita spusan pitu jiyax siida do, gisu npluan kana ka Bunung uri, Saisya uri, Painan nini, aji do saw nini Truku ni, Saytk hini sayang ha, nini gisu psupu prngaw kana, huya ska lnglungan namu ga. 對於自治推動條例草案的一個共識，要凝聚族人的共識是非常重要的。所以我們邀請這16個民族議會的成員或代表，請他們來，也就是希望透過他們在部落推動民族自治議會或民族自治機制的這樣的一個經驗，來提供我們更多的建議。 Kana klgan tnpusu o niqan ka kingal ksun ta ha 民族議會 phewan ta hini sayang ha, ini bi ka kana ka uda ta ha. Ni pusu ta hini sayang ta saw mthuq ta mklawa alang ka tnpusu, ni saw nii uda o asi ka klwaan ki han o. 原住民的自治法能夠及早通過，或者是原住民暫行自治條例，或者是推動條例能夠先行通過的話，那取得一個自治政府的位階，就可以替代民族議會的功能。 原住民族自治法要能夠達到所有原住民族的目標的話呢，事實上有賴各族自己內部要凝聚。我們很期盼我們的執政黨能夠秉著政黨政治、責任政治的這個精神，把自己所推出來的條例能夠負責任的實踐。 Gisu rmngaw kana ka mataru klgan ta prngagan hini sayang kika sun ta 民族議會 ha. Nini ini ptuku ka uda nami hini sayang uri sa ungat kana ka pusu nami biyax uri ni lala bi qpahun o ini dong muda kana. Nini ungat ka ngalan nami saw djiyun uri. Nini ungat ka kumuing niqan ka saw nii pusu biyax uri. Nini ungat ka saw nii gaya uri sayang. Ni piya ni gaya hini mtru ka dana pprngaw ini mthuq kana uri da nini. Adi ni mduwa tmaga da msa kana ka klgan tnpusu. Mjing kari Miming Karaw.